l'invasion. Et maintenant, c'est l'heure où la terre des Gaules gémit comme une harpe à l'ombre des vieux saules, des fleuves murmurants, des lacs et des vallons, des bois, des monts ombreux où nichent les aiglons, et de l'anse des mers où la vague retombe. Un immense soupir sort d'une immense tombe. Car ils sont morts, au loin, en mille champs épars, ceux qu'elle avait nourris des eaux des léopards. Car ils sont morts, au loin, ceux qui portaient l'épée et la lance au long bras, toujours de sang trempé. Et rien ne reste d'eux pour défendre leur toit, hors leurs petits enfants cachés au fond des bois. Dans le pli du rocher, dans l'antre de la grotte, la bruyère soupire et la brise sanglote. Car ils sont morts, là-bas, ils gisent sans tombeau, pâles, nus, déchirés sous l'ongle des corbeaux. Ceux qui, pour mieux hâter leurs lentes funérailles, pressaient de l'éperon les chevaux de bataille. Et ceux qui se courbaient sur le bord de leur sang, comme les moissonneurs au bord de leur sillon, et ceux qui combattaient comme des tours vivantes, et tous les fils du glaive, errant, loin de leur tente. Le glaive a délié leur cuirasse d'airain, et l'aiguillon de mort est entré dans leur sein. N'oublions pas non plus au fond de leur poussière le nom de leurs chevaux à la blême crinière, car dès que le clairon hennissait sous les cieux, bondissant dans les tables, ils s'appelaient entre eux, disant « C'est l'heure ». Allons ronger l'herbe sanglante, et leurs pieds réveillaient leur maître sous la tente. Et leur maître penché sur les selles de fer descendait des vallons comme un torrent d'hiver. Ah, que le vent gonflait le pli de leur bannière, que leurs pas orgueilleux soulevaient de poussière, qu'ils prenaient en un jour de royaumes peuplés, de villes, de tours et de murs écroulés. Sans parler du désert, ni visiter l'Asie, ni le flot du Jourdain, ni sa source asservie, sans toucher 20 États vers le Nil égaré, ni les tours du Kremlin, ni les hauts minarets, ni les châteaux du Rhin sur leurs rives humides, sans nommer l'Alhambra, ni les 7 pyramides. Et maintenant les beaux ont dispersé leurs eaux, et leur chef en son île, insulté par les flots, muet, découronné, prisonnier, sur la plage, écoute jour et nuit le bruit de son naufrage. Et, comme un porte-clés sur ses pas, l'océan fait sonner haut sa grève et l'abîme béant. Reviendront-ils bientôt dans la terre de France, ceux qui savaient briser la lance avec la lance? Que tarde-t-il? Le glaive a-t-il tari leur sang? La maison dépeuplée attend son maître absent. Les femmes sur les murs debout, avant l'aurore, comptent-leur en disant « Reviendront-ils encore ?» Mais voilà qu'à leur place, au loin, sur le chemin, de pâles cavaliers arrivent paraissant. Ils parlent l'un à l'autre une langue inconnue. Nul ne sait leur pays et leur épée est nue. Elle est ensanglantée, et d'orageux climat, au crin de leurs chevaux ont pendu leurs frimas. Malheur! Ils sont entrés, comme fait la tempête, sous le toit des héros, sans incliner la tête. Ils ont foulé sans peur le banc et l'escalier. Sans peur, ils ont souillé la porte et le foyer. Sans peur, ils ont aussi vidé jusqu'à la lit toute coupe d'orgueil sur la table remplie. Malheur! Malheur! Ils ont rompu le pain des morts. Ils ont rompu le glaive et la lance des forts. Pour ombrager leur tête, ils ont cueilli sans gloire, sur l'arbre des héros, un rameau de victoire. Et, voyant sur son banc la veuve tout en deuil, ils ont ri de la tombe et moqué le cercueil. Malheur, malheur, malheur! Voilà qu'un grand royaume se sèche sous leurs pieds ainsi qu'un brin de chaume. Sur l'argile et le roc, sur le mont, le ravin, sur les prés odorants, sur le sable et l'airain, sur la rive et le flot, sur l'herbe, sur sa tige, les pas de l'étranger ont laissé leurs vestiges. Demain l'herbe croîtra, demain le flot plus pur oubliera son limon dans son lit tout d'azur.
Demain le rossignol chantera sous les saules. Demain reverdira le vieux chêne des Gaules. Et demain ni jamais les pas de l'étranger ne pourront sur le roc s'effacer ni changer. Désespoir, désespoir, en tout lieu, à toute heure, n'avoir plus sous son toit ni place, ni demeure, ni couche, ni festin, ni feu, ni loi, ni droit. À la face du monde être montré du doigt, muet, son nom, son chef, dépouillé par le fait, ainsi qu'un grand cadavre qui manque la tête. Trouvé par tout son maître au bout de son sentier, le retrouver encore auprès de son foyer, sur son banc, à sa table, dans son lit adultère, et ne pouvoir parler, et ne pouvoir se taire, n'avoir plus d'un état que le pâle semblant, être une ombre, en effet, qui s'efface en tremblant. L'ombre d'un peuple mort, moins que cela peut-être, une fable, un jouet, pour amuser son maître. Un vieux conte oublié qu'apprennent les enfants, vivants, être rayé du nombre des vivants, comme un mot, par hasard, mal écrit sur le sable. C'est là la plaie immense, inguérissable. Car voilà vers le soir, pour couronner le deuil, qu'une race de rois scellés en son cercueil, fantôme des 1000 ans qui convoite un fantôme, à secouer sa cendre et chercher son royaume. Pèlerins du tombeau, sans joie et sans remords, ils ont dit, levons-nous et régnons sur les morts. Et l'autel du passé retrouve sa dépouille, le casque se remplit de poussière et de rouille, l'étendard s'enveloppe en son sanglant manteau. Il se plaint à l'épée et l'épée au tombeau, et maintenant, c'est l'heure où la terre des Gaules gémit comme une harpe à l'ombre des vieux saules.